Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ayan and I am artist. I am high school student, 3rd grade, and I don't believe Islam. Actually, I am not good free talker, and my mom, she will say what I questioned. I'm sorry, she doesn't have a really wise question, but it's first time she has question in Islam. So please understand. Sure. She's Sister, most welcome. she's atheist, and you are asking to atheist to define the God, or if the atheist define God itself, it means acknowledging the God. Oh, isn't it absurd what you are asking to atheist? Sister has asked a question that if you're asking an atheist that what is God, define God. So moment you define God, it is absurd. That means God exists. God exists. For example, sister, I say there are how many planets in our solar system? 몇 개의 태양계가 In our 있어요? solar system, there are how many planets? 태양계 행성이 몇 개 있는지. 행성이 몇 개가 있어? 내가 어떻게 알고? She don't know. How many planets? Maybe 8. Eight planets. Suppose if I say that there are 20 planets, does it mean 20 planets exist? 20개 있다가 그러면 20개가 있는 거야? 8개가 있는데? She don't know. Okay. How many sisters do you have? She is only one daughter. Any brothers? I am only child. Only child. Okay. How many mothers do you have? 몇 명 엄마가 있냐고? One. One mother. Fine. Suppose I say that you have got two mothers. Correct? So if I say what is the definition of two? Two means 1 plus 1 is 2. Just because I define 2, that doesn't mean 2 exist. You understand? If I say that you have got two mothers, you say no, they are not two mothers. You'll ask me what is the definition of 2? I will say 2 means 1 plus 1 is 2. So just because I define 2, that does not mean two mothers exist. 두 명이 있다고 그래도 두 명이 있는 게 아니라고. 그건 사실이 아니라고. 만약에 For example, I am saying my height is 10 feet. You will ask me, define 10 feet. 10 feet means, to take a ruler, I am 6 feet. So just because I define 10 feet, that doesn't mean I exist as height of 10 feet. So defining doesn't mean existence has to be there. Defining means you understand the concept of what you are saying. 정의하는 것은 컨셉트를 그 개념을 이해하는 것이라고. Okay, I got it. And when I hear what you said, I can believe more God exists. Thank you, sister. Sister, have you heard something about Islam? Yes, because my mom is Muslim. Do you believe there is one God? Maybe one, but Do you not believe really. Prophet Muhammad is a messenger of God? No, not really. So why don't you read the translation of the Quran? I would request the volunteer to give you a translation of the Quran, maybe in Korean language, the language you understand best. I would request you to read it and even read about the life history of Prophet Muhammad, peace be upon him. And I pray to Almighty God to give you guidance to believe in one God and believe Prophet Muhammad is the messenger of God. जी खुशामदीद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपने पूरी देखी होगी और आपको पसंद भी आई होगी। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक माशाल्लाह आजकल ये वीडियो में आप देख रहे हैं फ्रांस में पेरिस में मौजूद है और वहाँ पर जो है ना इस्लाम की दावत दे रहे हैं। और मुसलमान का काम भी यही है कि वो हर जगह, हर लहजे में, हर ज़बान में, हर पेशे में वो अल्लाह की तालीम, अल्लाह की दीन को और उसकी तालीमात को आम करने की कोशिश करेगा। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कुंतुम खैर उम्मतिन उखरजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। तो अल्लाह ताला ने इस उम्मत को बेहतरीन इसलिए कहा गया है कि उनके ये पैगम्बरों वाले काम करेगी, उनके इस दीन की दावत अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर करेगी, इसलिए अल्लाह ताला ने इसको बेहतर कहा है। माशाल्लाह वीडियो बहुत ज़बरदस्त है। इसमें आप देख सकते हैं कि एक लड़की जो है ना, एक औरत डॉक्टर ज़ाकिर नाइक से कह रही है कि मेरी बेटी एथियस्ट है। अब यहाँ आप अंदाज़ा लगा लें कि माँ मुसलमान है और उसकी बेटी जो है ना वो एक एथियस्ट है, जिसको नास्तिक बोलते हैं, जो किसी भी खुदा पर यकीन नहीं रखते। तो मैं आप सब मुसलमानों को मुतवज्जह करके कहना चाहता हूँ कि आप शुक्र करें कि आप और आपकी माँ, आपके वालिद, आपके बहन भाई माशाल्लाह सब के सब मुसलमान हैं।
اب یہ وقت بھی دیکھنا پڑ رہا ہے کہ ماں مسلمان ہے اور بیٹی جو ہے نا وہ مسلمان نہیں، تو یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ماحول کا کتنا بڑا اثر ہوتا ہے۔ جب آپ کسی غیر ملک میں رہیں گے، پرائے ملک میں رہیں گے اور وہاں پر یہودیوں اور عیسائیوں کا قانون ہوگا تو پھر یہی کچھ ہوگا۔ اب یہ جو ہے نا یہ ڈاکٹر ذاکر نائک لڑکی کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، لا الہ الا اللہ، مثالوں کے ذریعے سے بھی، لیکن وہ جو ہے نا انگلش لینگویج سمجھتی نہیں۔ یہ میرے خیال سے وہ ایک اداکارہ ہے تو اس لیے وہ زیادہ نہیں، لیکن بعد میں آخر میں وہ مان بھی جاتی ہے کہ ہاں بالکل اللہ تعالیٰ ایک ہے۔ لیکن اس کے بعد ایک سوال جو ان سے کیا جاتا ہے تو اس پر وہ یقین نہیں رکھتی، اور وہ یہ کہ آپ مانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں۔ تو وجہ یہی ہے، جب آپ کو تعلیم نہیں ملے گی، آپ کو دین کی سبق نہیں ملے گی، تو کس طرح آپ یقین کریں گی کہ واقعی اللہ کی طرف سے ایک پیغمبر بھیجے گئے ہیں؟ تو ماحول کا بہت بڑا اثر ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیوں دوستوں، تمام دوستوں سے میری درخواست ہے، اپنے بچوں کی، اپنے بہن بیٹیوں کی، جو آپ کے ماتحت لوگ ہیں ان کی آپ اصلاح کریں، ان کو ایسی ماحول پرووائڈ کریں تاکہ وہ بڑے ہو کر ان کو پتہ چل سکے کہ پیغمبر کون ہے اور پیغمبر کی بیٹیاں کون ہیں، ان کے اولاد کیا ہے، پیغمبر کا طریقہ کیا ہے، وغیرہ وغیرہ، تاکہ وہ اچھی صحبت میں رہیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔